Tleicia kan pu le hna, kan pi le hna an mui kan rak hmuh kho thlu hna lo nain an zumhnak le an cawlcanghnak le Khrihfabu ca thla an rak camnak le ningzah an tuarnak le ngaihchiat an tuarnak le hneksaknak tukforhnak an rak innak vialte fale nau nihin Diamond Jubilee phanmi nih kan mitthlam ah an cuang khun ko. A bikin kan pupa rang a zumhnak le a nunzia hi kan mitthlam ah cuang. Anih hi zumhnak fek taktakmi pa rak si. Kan pa Reverend Heng Cin pension a lak khawh. Golden Jubilee kan tuah lai ah an inn te ah ka va riak i cu lio ah tuanbia ka hal tikah a ka chimhmi cu Pupa Rang hi Than Ṭhum pa hi ti. Khrihfa a si kum thum 1941 ah hin a nupi nih a thih ta. Zumtu a no tukmi si caah hnulei kir ṭhan sual lai ka ti i a rannak in hripi kai thawh i ka va hnem ti. Cu tikah Pupa Rang nih a ka timi cu saya na thinphang hrimhrim hlah. Pathian cu ka thih ah thih, ka nun ah nun tiah pei kaa tlaih cang cu. Ka ril lai lo, ka tlu lai lo, thla rak ka campiak ko, ka zumhnak a fek ko tiah ka ti ti. Cu tikah kaa lawm tuk i thla ka campiak i ka rak kal ta. A nomi te zumhnak a ngei rihmi si nain cu bantuk hneksaknak nganpi a ton a ton lio zongah tluril lo tein Bawipa aa tlai tiah kan pa Heng Cin nih rak ka chimh. A zumhnak ah hin ralṭhatnak a ngei. Hika thang Hornel Phaikhanel timi hi phai nih a rak zelhmi si. Khuachia um tiah an ruah i an tong ngam lomi, lo an thlawh tik zongah an biak lengmang an ṭihmi si. 41 hrawng ah hin leikuang kan ser lai tiah Pu Har Bawm hi a rak sawm. Pu Har Bawm he cun leikuang an rak tuah i mah lio ah na te hna leithuan an thiam rih lo caah khan an phar dih i zoh hna aw zoh hna aw Khrihfa tete khi khi Satan nih a tuk cang hna khi an phar dih cang khi an thi te lai i i huah hna seh cei hna seh tihin zumlotu pawl nih hin an rak ti hna tiah an kan chimh. Lungṭhul lo tein leikuangpi cu an tuah i an hngawng vialte phaikhanel kan timi hika lei kap vialte hi amah le Pu Har Bawm nih an halh dih. Mi an sawm hna an duh lo sihmanhsehlaw kum tlawmpal a rauh hnu ah an lung hong pem i khuami rammi cheukhat kha an chungkhat pawl kha an hung cheuh ve hna i leikuang kaupi a rak ngeimi a si. Cu lawng si lo Lian Bawi Zawr kan timi khuachia umnak tiah an dodak lengmangmi Zawlpi Bualpi cu Pu Hram Vai kha aa sawm riangmang i Talipi khi a rak si ko i mah ka cun khika lei dil tlang i ummi vawlei kha an lak i an chilh an chilh i thlacamnak he Bawipa sinah Satan cu nangmah nih na tei cang an ti. An chilh an chilh i cun leikuang ah an tuah i ekah pahnih pathum pali tiang a kaumi leikuangpi kha anmah pahnih lawng in Pu Parang le Pu Hramvai nih cun an rak i lak ti hi tuanbia ah kan hmuhmi a si. Thluachuah hi a rak duh tuk an ti. Buanlung khua i kan pa Pu Zam Ci nih a ka chimhnak ahcun Pu Parang fale hi zeitindah an si can ning a si tiah ka hal. A ka pa Pathian dawtnak in Pu Lian Cin zong zipeng reng in a um i atu ahcun nupi fale he US an phan cang. Pu Ṭial Ling hi Dutia man cia zi mu in Rangoon ah a um i Pathian nih lam a hruai a fale hna zong hi sibawi te hna a hmumi an um. An fale hna duhnung ngai tein Pathian nih lam hruai hna. Nu lei kap zong in atu le fa vialte hi engineering te hna an si i forestry lei te hna hin bawi hna an si i vawlei lei hrimhrim hin thluachuah an co. Thlarau lei hin thluachuah an co i an phaknak paoh ah chat chairman, secretary ti bantuk hi an ṭuan dih hna ee. Thluachuah an co ko ee ka ti. Pu Zam Cin nih a ka timi cu thluachuah a hmu ding hrimhrim a si. Zeicahtiah thluachuah pei a duh tuk cu. Pathian sin thluachuah hmuh pei a duh tuk cu. Voikhat cu Hmawngtlang khua ah ZBC a si rua ti a palh khawh men ka thei lo. Civui a rak um i zarhpini zanlei ah tuan tein khua a kir ti. Khua a kir i vok sum nga a thah i cu lio ah cun Hakha lei in a rami vialte buanlung hen pal ti. Reverend Sang Fen te, Van Lo te, Nawl Tling te pawl vialte kha ka lei an rat caah khan hauka in um kan hna i zeizei si khawmh hmanh ah ka Khrihfabu le ka fa hna hna caah thluachuah nan ka hal piak lai tiah a ti hna ti. Kan lanh lo ahcun si kho lo an ti. Nan lan hrimhrim lai lo a ti. Saril kha tan kan cang hna vok a thah cang tikah khan lanh awk a ṭha ti lo i pastor te le kuzale pawl mi tampi kha a inn ah cun kan rak tlung i ti mah kan pa nih cun vok sum nga cu kan thah i pastor te nih khua le ram le fa le dau caah tu le fa caah thluachuah an rak hal tiah a ti. Jakob bantuk in pei anih cu thluachuah hi a tlaihchan tuk cu. Cucaah cun thluachuah a co ding hrimhrim a si tiah a rak ka ti. Nihin ni ah hin kan pu Parang le an hnuzultu kan pal hna nih anmah le an sining te an zumhnak cio ning in Bawipa sinah thla an rak cam i nihin ni Diamond Jubilee kan phak khawhnak a si. Nihin ni ah taksa lei, thlarau lei in Satan khuavang pasarih ṭemṭawn rihmi kan si caah kan i hlikphuak kho hrimhrim rih lo. Kan i hlikphuak kho hrimhrim rih lo. Cucaah cun ka lung a hmuimi cu dawnnak ah a rami paoh nih thluachuah nan kan halpiak i hika in pulpit cungin thlacammi paohpaoh nih thluachuah nan kan halpiak i Bawipa nih a theih lai caah hin kan pupa rang le a hnuzul hna zumtu hmasa hna zumhnak thluachuah petu kan Pathian nih hin hinak a let tampi nan ka hal ahcun nan hngalh bal lomi thil thuk kha kan chimh hna lai titu Pathian nih hin pupa rang hrinsor te le fa le phaikhua hrinsor te le fa vialte le kan dihlak cungah hin thluachuahnak kut kau chin in a kan samhpiak lai i kum thong kum zakhat puai centenary puai kan phak tikah cun hinak a liannganmi a sunparnak hi Bawipa nih kan sinah a langhter lai ti hi kan zumh ko. Khuami rammi vialte hna kan pupa hna zumhnak cawng hna usih. Kan pupa hna nunzia kha cawng usih. Bawipa fek tein i tlaih usih. Bawipa i lawm usih. Diamond Jubilee kan hman kan timi hna hi puai sawsawh ah ruat hlah usih. Nihin hi kan pu kan pa hna a rak thimtu, kan pu kan pa hna a rak thitu, a rak hamtu kan Pathian a ṭhatnak kan thangṭhat ni si. Bawipa nih kanmah le kan khap tein thluachuah a kan pekmi ṭhachin thluachuah rel in kan pupa hna zumhnak ruat nawl in kum zakhat lei puai kan phak tiang lunglawm tein kalṭi hna usih law kan pupa nun cawng hna usih. Nihin ni Diamond Jubilee puai ah a rak kan hrawmtu nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Khualaram Khrihfabu pupa rang te le fa le zumtu hmasa hna te le fa vialte hmunkip kakip ummi cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuchan ahcun roca peknak. laksawng peknak in caan kan rak hmang hna lai. Pu Parang, Haikhua in nangmah cu a ceumi Khrih Pennak chungah a kan luhpitu zumtu hmasa bik na si caah Haikhua Baptist Church Diamond Jubilee in upatnak roca kan in pek. Pi Pharkir zumtu hmasa. Pu Har Bawm. Pu Nawl Thung. Pu Hnget Thang. Pi Hoi Cuai. Pu Sia Kham. Pu Thang Ngan. Pi Sung Pi Sung Men. Pi Dang Cuai. Pi Hon Ke. Pu Than Chum. Pu Chia Kam. Haipu Kawlram in Kawlram ah Khrihfabu ah rianṭuannak in mi hmasa tiah upat pekmi hna roca peknak a si lai. Reverend Ngun Kham Haipu Tipil Khrihfabu ah hmasa bik pastor a kan ṭuanpiakmi an si. Pu Van Dul, Phaikhua ah uknak lei in kan khua kan ram kan thil sau tu bik. Pu Khuder, Phaikhua sianginn tuah lio ah a voi khatnak i sianginn tuah hmasa bik tiah kan tuanpiaktu. Pu Ram Than, Nangmah cu Phaikhua sianginn a voi hnihnak i saya an ṭuanpiak hmasa tu na si caah. Pu Lam Bawi, nangmah cu Phaikhua ah cozah rian ṭuannak in hmasa bik i cozah rian kan ṭuanpiaktu kan pa na si caah. Siamah Hniang Sung, nangmah cu Phaikhua in MA degree kan piak tu na si caah. Pu Hrek Ling, nangmah cu Phaikhua in BA degree kan piak tu na si caah. Pastor Tir Hrin Thang, nangmah cu Pathian bia Baibal cawnnak in M.Div a kan hmuhpiak hmasattu na si caah. Sawmsarih kum nga tiang a kan nunpimi kan ti kan pu hna an cungah lunglawmhnak laksawng kan langhter lai. Pi Hmet Thluai. Pu Ram Chan, Pu Lam Bawi. Diamond Jubilee philhlonak ca pangpar a laksawng te kan i hna caah khan area cio in khan siseh a bu in lak mi zong kha area cio sin in pek an i tim hna lai. Ai ko hringhran ko kan nunphung ruah cu. Dir ko na si hrim ti lai lo, cuasinnak le maw chung tuai fawn. Khuaza ram kip cu in vai len ko man ni. Yang ko tu an um lo e, lai hi kan lam le ram. Phaikhua Tipil Khrihfabu Diamond Jubilee cungah lunglawmhpinak langhtermi program chungah caan kan rak hmang hna lai. A pakhatnak ah ZBC lei in langhtermi roca langhternak a si lai. U Pa Rang နဲ့အတူ ဆေးရုံကြီးသူ ဘူးဘေးမိဘများအားလည်း ဂါရဝပြုလျက် အဆင့်ဆင့် ထိုလုပ်ငန်းကို ပခုံးလွှဲတာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ကြသော ခေါင်းဆောင်များအားလုံးကိုပါ လေးစားဂါရဝပြုပါကြောင်း၊ ဆက်လက်၍ ဤအသင်းတော်သည် အဆုံးတိုင် ဘုရားသခင်နိုင်ငံတော်အတွက် မမမမရပ်တည်လျက် ခေါင်းဆောင်များနှင့် ယုံကြည်သူများအားလုံး ဘုရားရှင်မှ စတဲ့တဘူအသုံးပြုပါစေကြောင်း ဆန္ဒပြုမေတ္တာပို့သအပ်ပါသည်။ ZPBA in langhternak si lai. Hrinsor hna cungah Pathian a mithmai ni bang tlang sehlaw thluachuah tam chin in in pe ko hna seh tiah thlaza cam bu in. CBC in rak si lai. Hika Jubilee lawmhpinak zongah phaisa tingna zong an siseh lawmhpinak kan ngeihmi cungah lawmhnak chim kan duh. Cangkhia Baptist Church nih lunglawmhnak zatial kut kan in chanh hna. ABC Bawipa Tlang area in langhternak caan si lai. Dr. Hmuk Thang te innchungkhar zong nih lawmhpinak phaisa tingkhat an kan pekmi cungah kan lunglawmhnak vun langhter kan duh. Cun pupa rang i tu le fa vialte nih hika i kan pulpit safety a sung vialte caah zong ah hin phaisa sing 12 an kan tidin hin kan hmanmi dawh ngaimi a si. Hin zanlei zong ah Jubilee zanriah pupa rang tufa nih lunglawmhpinak zanriah kan timhpiakmi chung zongah Phaikua Tipil Khrihfabu kan i lawm hringhran ti kha hika hin chim kan duh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Thlacamnak caan si lai. Caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa kan in lawm i kan in thangṭhat ko. Solo in Pathian thangṭhatnak si lai i Pa Thawng Hlei Thang si lai. Pasal ṭha kal tapi An thisen cu Jerusalem ah tui ang in an lei buat ei chiar ho te thisen chuak cu lam tin zing a hriah ne si lal ne i pasal ṭha kal ta te hung tu an um ve tu tu an um lo ve an thisen tu na au ve. Zan program pumnak service program thawk hlan ah hi missions khan tingpuai le missionary a than hna thlacam piaknak i pumpeknak program kha ngeih a si lai. Kan pupa rang cu Bawipa mitthli le lungretheihnak phunkip he nangmah an auh i nangmah an sawmmi tuanbia kan ruah tikah Bawipa Pathian na cungah kan i lawm tuk hringhran. Zumtu hna na ruahchanmi ram van sui khuapi dawh Mitthlam in ka hei cuan i cu khuapi dawh ah Tlancia mi hna nih dong lo in van hna an sa Tuufano Bawipa an thangṭhat Kan siangpahrang pennak ram van Zion khua ah Van mithiang hna he dong loin kan len lai. Cu ram nuam ah kan leng lai. Cu ram nuam lai ka ruah ah ka hngar dang ṭhiṭhen. Vawlei ka sualnak nih a ka dawn sual hnga maw? Rum sifak thleidannak a um ti lai lo. Pathian hna lennak ram nuam ah kan siangpahrang pennak ram van Zion khua ah kan mithiang hna he dong loin kan leng lai. Cu ram nuam ah kan leng lai. Kan sunparnak ko seh. Kan innchungkhar te ah hin lunglawmhnak a tling cang lai. Ka ti lio ah harnak a tam chinchin. Mupi nih a fa dawtnak a langhter bantukin kan hal lo thluachuahnak cu harnak a si. Bawipa na ṭha hringhran i kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nihin kan tonmi harnak a si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngai a si. Damnak ka hal ah zawtnak a tam chinchin. Rumnak ka hal ah harnak nih a tam chinchin i Bawipa na dawtnak hi ka caah a za. Bawipa na ṭha hringhran i kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nihin kan tonmi harnak a si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Ka hmuh le ka ngeih lawng hi thluachuah ah ka rak ruah sual. Harnak caan ah Bawipa ka mawhchiat. Ka ngeihmi chawva hna hi Bawipa mui phengtu an si. Sunghnak hi cu thluachuahnak ṭha bik a si. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nihin kan tonmi harnak a si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa nih thluachuah ko seh. ZPPA ni minung hna hi thilrit aa hrawm dingmi kan si, ngaihchiatnak zong aa hrawmmi kan si, lunglawmhnak zong aa hrawmmi kan si. Lei na nu. hmun ah caan ṭha a ka petu kan Pathian sinah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cu lawng si lo, caan a ngeitu ZPBA in upa pawl kan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha chim ka duh. Keimah kan ne le bang cun ZPBA GV hi ka kal bal lo. Atu hi a hmasa bik ka kalnak si. A hmasa bik ka chimnak ka ngeimi zong si caah ka lawm ti ka chim ka duh. Cun keimah lawng si loin Thantlang ah ṭha in Salian lawng siseh, Thantlang in khuabawi saupi a kan ṭuan kan ṭuanpiakmi Pu Van Hngak, cun Ukte siseh, kan zung i ka nau le an cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa chim ka duh. Kan Laitlang metung khi zoh hmanh law a laifang bik khi khuazei dah um ti khan Zophei si. Zophei hi chaklei Laitlang le thlanglei Laitlang a karlak te ah um i cun Zo le Lai aa ṭhennak zong si. Cun khattelei kan zoh si ahcun India ram le Kawlram aa pehnak a laifang a um si. Hi cuka hmun hi kan Laitlang ah khi khua laifang a si hlei ah kan Laitlang chungah aa dawh biknak si. Tahchunhnak ah Zophei par hlan thluami kha ngai hmanh u. Kan Zophei cawcawk ah ram i aa ummi Hmawngtlang nel hi aa dawh tuk hringhran. Phaipin nel hi aa dawh tuk hringhran. Zephai nel zong aa dawh. Cu lawng si lo, Thangrawn tu zong aa dawh, Rahu tu zong aa dawh. Man cun Me-epi lungpang zong aa dawh i Siacin tlang zong aa dawh, Lungngai tlang zong aa dawh. Mah lawng cu si lo, Thanghawr, Bawinu, La-aw, Azuiva, Hrampheiva aa dawh tuk hringhran. Laitlang ah khi tluk in hmun ṭha, hmun rem le khuadawh hi um lo. Hika khua i thawngṭha bia a rak luh tik ah hin a hmasa bik ah hngawng ṭhiamtu cu kan pa Reverend Heng Cin si. Cun Saza Caki, Saza Hmawm Khar Salungtum, Reverend Khua Thawng te hna nih an rak dirpi i a naule nih cu lawng cu si lo Khrihfa upa Aibur in Pu Sakhong, Leitak in Pu Thawng Kam, Hmawngtlang in Pu Za Khar, hika i kan pa Pa Rang le a dangdang pawl nih hin fek tein an rak dirpi hna. Atu ah hika i thawngṭha bia luhnak hi 75 si. ZPBA veinak a thawknak hi kum 15 si. Kum 15 cu tuak ahcun minung kum in tuak ahcun tang riat tang kua hrawng lawng si. 75 cu a sau ngai cang. Minung kan chan le tuak ahcun Salm catialtu nih cun kan kum 70 si kan ṭhawn deuh ah kum 80 lawng kan si ti. I kum 75 a dir khawhmi hi zeicahdah a dir khawh kan ti si ahcun kan Pathian he hmunkhat ah a kalṭi caah a si. Hi Khrihfabu hi kan Pathian he kalṭi hlah selaw kum 75 cu a si lai lo. Kum 20, kum 10 hrawng khan a rawk lai. Hi hnu zongah hi Phaikhua Khrihfabu si zongah ZPBA si zongah Pathian he nan kalṭi si ahcun hmailei ah nan kal kho thluahmah ko lai timi te hi chim ka duh. I hika zawn ah ka bia vun kir ṭhan ding chuak ma chuak lo serthlum chuak ma chuak lo hai te chuak ma chuak lo atu hi a bikin hika i Cawngthia in Phaikhua in Hmawngtlang Leitak ai bu hrawng le bang hi cu kan khua zeihmanh chuak lo Pathian nih a kan pekmi thanghawr ngasa le capani bu lawng kan i rih hihi cu a si deuh lai lo kan tha thu deuh hlah seh kan nih Laimi cu vei si bianem chim kan i ziak lo ti Kawl holh hlan ta sila hei kong hi ti bantuk la lo hi ti bantuk kha ka kan tuah longlong ah khin rian kan tuan nem ten rian kan ti bia kan i chim tikah kan ngai duh lo hihi ruahnak hi cu a ṭha lo cun mah nakin a ṭha deuh a ṭha deuh lomi cu kanmah le kanmah aa nautatmi phun kan si keimah rian ka ṭuanmi na khin miphun dang pa nih rian ṭuan tikah upat ngai mah cun nan khua ah sazama te nu um zong ah khan nan khua data khan mi cu si loin phun dang holh in a holh mi pawl si cun a bia ngai ngai upat ngai kha bantuk lungthin kha kan hmang kan ram hi democracy kan kal cang kanmah tein aa hruai ding kan si kanmah le kanmah aa upat ding kan si hi ruahnak kan ngeih si cun zeitik hmanh ah voi kan ṭhut hna lai lo timi te hi ngeih ding si. Hi lungthin kan ngeih khawh nakhnga mino cung zong ah tampi ṭang nan ngei. Cun Kan ram kan tli tikah Pathian rianṭuantu Khrihfa upa le hruaitu nan thin zongah hi lungthin tete hi kan hloh khawh nakhnga mipi sinah na kan cawnpiak ve u timi te kha ca kan duh hna. Khua nupa cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Phai khua hi nan khua a thiang aa dawh. Cun hihi lei ah Diamond Jubilee nan tuah tikah nan bandat ti ka hmuh tikah hika lei an hnu lei background ve nai sa te ka hmuh. Nan bandat hi ka zoh tikah ka lawm hringhran. I nan khua hin keimah atu nai khi ti khua ka ruahmi cu nan khua hin vuanci cho le vuanci pawl an ra lai. Hika hin meeting tuahnak ah mandat kan sak lai tiah keimah le Cawngthia khuabawipa Hmawngtlang khuabawipa in sawm hna ning la mandat hi tuah ula ve si mah tluk in nan tuah nai sai lai lo. Cucu hman cu si lo. Kha tlang rian ah thawhmi arsan pio kan dangh hna lai ti hmanh nih hi tluk in nan tuah lai lo. Asinain Khrihfa si tikah hihi anan an hmang hrim lai lo. Dawtnak te nan tuah. Hi dawtnak nan ngeihmi hi lungthin te hi a ṭha ngai. Hihi zeitik hmanh ah thlau lo ding si mu. Cun pakhat ca kan duhmi hna Laimi hi zei nih dah kan hrawh? Laimi a kan hrawktu hi zu si mu. Bantukin Phaikhua zong an hin ah ca kan duh hna. Nan khua zu rak rak luhter hrim hlah u. Phaikhua zong si lo. Leitak Aibun Hmong tlang, ma cu Khabung Zephai Long tlang, Riphi. Khika khuabawi vialte zong rak thei u. Nan khua zu a luhpi mi an si cun khuabawi si lo. Khuabawi lawng si lo. Mino pawl zong nih khan rak i bawm u law rak tlai hna u. Zu a phormi an um set cun an zu kha rak khuai piak hna u law mah cun tangka thong sawm nga dan rak tak hna u. Khakha zei zei upadi in dah tangka thong sawm nga dan kan dan kan tat an in ti hna sia cun simang khan khuai zi tin ana in kan in tat timi kha rak ti hna u law zu kha rak len te hrim hlah u timi te kha ca kan duh hna. Tutan ah khuabawi an thim tikah Luthu nih nan khua nan ram ah ṭhami tein thim hna mu. Atu khuabawi pawl training kan pek leng a si. Hi khuabawi pawl nih khan tlangpi kha thim si mu. Tlangpi an thim tikah kha thim u law nan thimmi cazin kha ka pe u. Keimah nih a ṭi ka pio ṭhan lai. Ka duh lomi an um cun ka rem lai ka ti mu. I mal lio ah khan ka timi cu nan khua nan ram ah khuabawi pakhat zu dingmi thim hrim lo. Zu dingmi nan nan thim hna cun nan khua rawk lai kha. Cucaah cun mah kha biatak tein nan ṭhial hna lai. A ding felmi te rak ve u timi te kha ka cah tawn hna. I kha kha te kha hi kan nu kan pa pawl nih atu ka chimmi te kha rak ka zul ve u timi te kha ca kan duh hna. Bawipa Jesuh nih Simon Peter cu.